Kei te pau haere te wā ki te pōti haki e hoa mā, hei te whitu karaka a te pō nei ka hiki te kaupapa. Ana, e rima ngā haki hei whiriwhiri mā tātou, kotahi o ērā ka uru ki te whakataetae ki te haki o te wā. He ai ki te Kōmihana Pōti o te Motu, he hauwhā o te marea pōti o tēnei whenua kua pōti. Engari mō tātou kāre anō kia pōti, ehara i te mea kua hipa te wā. Ko te kaute mō nā kaipōti haki hou i tēnei rangi he neke atu i te 1,500,000 tāngata. Heoi kāre anō kia oti nā mahi tuku pōti. However many people vote, there will be a second referendum and the alternative flag will be chosen from this first referendum. Hei te whitu karaka a te pō nei ka kati te tatau ki nā pōti. Tāpiri ko nā pōti mau pane kuini mai te 11 o Hakihea, me te mōhio a te Kaitiaki Take Kōwhiri ki te nui o ngā pōti porotēhi. If you do have an opinion, like just vote, you know, because you shouldn't complain otherwise, like what flag if it does get changed. It's a free country, we live in a democracy and people can do as they like. Um, I think it's a pity if people have spoiled their vote, but if they have, they have. Heoi, tērā tonu wētahi kua whakatauhia ō rātou hiahia mō te haki hou. Which one did you vote for? Oh, the one that seems to be the most popular with the koru. The red background, silver fern, blue base. The silver koru. On doing some research, we found people thought that the fern and the kauri were the two symbols that really spoke in that way. So we went for the ferns and the korus. Hei te pō nei ka puta nā whiringa tau mātaki. Ka mōhio te raupapa o nā whirina e rima, i pēhea ai rātou i kaute i nā pōti, te rahi o nā tāngata i tuku pōti, te nui o nā pōti, tāpiri ko nā pōti porotēhi, me te rahi o nā tāngata i pōti mai i a rohe. What people were saying is we need a flag which really represents New Zealand, so people can say that really is us, that's New Zealand. Hei te Tūrei ka puta mai nā hua. Peata Melbourne Te Karere.